ابو عمار جنونی نے دیا یہ پیغام، روہنگیا نوجوان، تمہاری۔ Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 23 tarík, 8 mac, 2025. Aijja Arkanor modé militarir torfóttu Mog bagire hámla goijjé dé hínor babote, ar endilla ziín niki Pakistanor modé beca beci tuan onor zoriya, beca beci town ókkol, city ókkol, beca beci hóti óiye dé, ar endilla manúic ó mora giyé dé iínor dua, ar endilla Bangladecor kemor babote, ar endilla ziín niki Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttu Cinar Prime Minister loi hotábattara Rohingya repatriationor babote solaiyé dé hínor babote yó hoiyum buli aca gorír. Foóila sátor modé Arkanor bútore beca diyar héngilla Rohingya koumor uore beca beci militari dua, Mogor dua ar Bormaye miliyóre ze genocide goijjé dé asé, iínor bodola beca diyar Rohingya koume héngilla ICC ttu bisar saádde iínor beca beci Rohingya ókkolor héngilla ziín niki genocide goijjé, mari félaiye, gór duar zolai diyé, iínolla buliyóre duniyair Rohingya ókkole héngilla duniyaire ICC modé dua ICJ modé bisar diyé dé, iínoré yó saf gorí zanai giyé. Ar héngilla mumika Bormar hókumote Rohingyare Rohingya nohoiyóre Bangali hoiyóre ziín niki ekarar ókkol gorédde asé, iínottú héngilla tará añára Rohingyar koum activist ókkol asé dé ítarar torfóttun zuab diyóre zai faittó dé ekkán mabalar modé hítarar torfóttun héngilla Borma loiyóre dua Mog loiyóre añárattú mili ham gorá foribó, ar mili táka foribó buli hoiyóre aró hítarare uskai donor zoriya ehón Mog ókkole Mog bagiye héngilla Rohingya koumore aró motta wafes beca beci zai zulum ókkol gorér, Arkanor bútore beca beci manúic ókkol táito noder, yíanolla buli Rohingya ókkol zoldittú zoldi héngilla aizar goi, ar beca beci héngilla fote gaçe mori zargoi diyó din bodin zana zar. Arkanor bútore manúicottún héngilla tará góror modé tái nofariyóre fuain cuain zar fuain ókkol laki nofaredde yíanor zoriya kemor bútore nizor Bangladecor modé jan basaibólla buli aizar goidde héngilla kissú maiyafuainor morotfuain ókkol beca beci jan basaibólla aizar goidde yíanoré yó lot fai giyé. Ar héngilla kissúye thiañ di farer, kissúye thiañ di nofarer, yíanolla buliyóre mozbut goríyóre zasé héngilla ham gorér. Ar beca diyar héngilla Rohingya koumor uore militarir torfóttu ziín niki héngilla Mog bagiye zaga ókkol kobza goijjé dé asé, iínoré héngilla militarir torfóttu zaga kobza gorí féler. Ar yar baade héngilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, itará yó zobordos Mog bagi loi militari loi lorai gorédde héçe beca beci militari yó moredde asé, ar héngilla Mog bagi yó moredde yó asé. Aijja beca beci héngilla Mog bagi 30 zonor uore foijjonto jahannamot foóñsai diyé, ar yar baade militarir torfóttun sair zon foijjonto mora giyé dé yíanoré héngilla militarir ofisar zibá niki Telegram asé híbar modé leikké dé héntu zana giyé. Ar héngilla mumika zibá operation militariye solaibó híbar modé beca beci héngilla nam dóijje dé héçe Mondu dua Busidong ar héngilla Cóuter modé héngilla Mog bagir gáñthi ziín asé, lefélaiyé dé militarittu asé, iínoré aziya militariye saf gorí kobza gorí faijjé dé yíanoré yó saf gorí zana giyé. Militarir torfóttun hoódde añára mozbut gorí Arkanoré hókum gorí zaiyum, ar héngilla tará loiyóre Mog bagiré kissú thaimor modé héngilla añára nelai de félaiyum, ar héngilla hótom gorí zaiyum buli hoiyóre yó militarir ofisar nomaindar ekzone zuab diyé dé yíanoré yó lot fa giyé. Aró héngilla Mog bagi Thueme Naingite beca beci Nepalottú dua Indiattún beca beci Mog ókkol ar Bangladecóttu Mog héngilla 4000 fous foijjonto Bormar modé far goráiye hoódde yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar héngilla beca beci Mog ókkol ehón Bangladecóttun wafes Mog bagi Arkanor bútore foóñser hoódde militari loiyóre lorai goríbolla buliyóre tará beca beci zong ókkol solibó. Ar héçe bútore Musolman uddúa Mog morene yíanoré yó saf gorí zana nozar. Kiyólla hoilé Arkanor bútore beca diyar héngilla kissú Mog bagi ókkol uçíyore beca beci Ruáingga koum ókkol ek decóttun ar zagattún ar zagat zaire marer, ar héngilla thongiza sára taráre zaiteyó noder, ar héngilla yar baade héngilla Mog bagi ókkole héngilla beca beci thes ókkol tulónor zoriya, thiañ foicá tulónor zoriya kissú Ruáinggaye di farer, ar kissú Ruáinggaye di nofarer de yiánolla buliyore Mog bagir torfóttun beca beci Ruáinggare zai zulum gorédde yiánoré yó lot faigiyé. Ar héngilla Mondur hári ziyán niki héngilla Narayanchong hoóde ziyán niki Cueza ar héngilla ar Doinsarar héçe beca beci ARSA r dormiyanor modé, do Mog bagir dormiyanor modé, ar héngilla ARSO r dormiyanor modé aijja beca beci zong ókkol soler, ar héngilla hattú hodin hóti óiye, hodin hóti nuó, yiáno aijjó héngilla aijjó uçí nuaiyé, riport ókkol uçí nuaiyé, kintu uggúa báiyor riport mutafek añára beca beci héngilla zongor modé así, Mog bagi loiyóre larái gorát así, añára beca diya tuáñra Ruáingga ókkole, añára Ruáinggar mujahid ókkololla buliyore duagán goríba be, eddúr be yiánoré dase añáráre riport ókkol goijjé. Aijjó héngilla mumikka next video modé aññí hoói diyum, kintu hoddin añára yó try goríyore research gorí baade sóiyi hoddúr na sóiyi hoddúr yián arekkán video modé aññí onoráre hoói diyum. Kiyólla hoilé ehón beca beci tará ehón zong ókkol soler, ar héngilla hálot beca beci Arkanor héngilla decóitta manúic ókkololla buliyore beca beci hóti óiye de yiánoré yó zanai giyé. Ar yar baade Bangladecór ziyán niki Teknaf, ziyán niki Laldiya asé, Laldiyar modé 55 femili foijjonto aijja 6 din foijjonto tará uwaiccá tiriccá hána fina loiyóre Bangladecór modé héngilla farai nofarer. Ar héngilla éçe bútore taráttu thiañ foicá notónor zoriya, ar héngilla dalar ókkolor thiañ foicá uddár zede yiánoré yó beca beci taráttu súla malaiyóre dhahait ókkole taráttu beggún za accíl taráttu háta meta lefélaiyé de yiánolla buliyóre taráre kidnap goríyore héngilla beca beci Bangladecór modé farai nofarer. Ehón héngilla tarár attiyo sózon ókkol héngilla beca diyar duk fadde yiánoré yó zanai giyé. Ar yar baade héngilla aijja goto raitor 11ta baade 20 femili héngilla Ferampuror zaga yiánottún héngilla farai de manúic iínoré héngilla BGB r átor modé héngilla dóra háiye, dóra hái baade wafes héngilla mojbut goríyore taráre héngilla lot faiyóre kessú Bormar modé foóñsai diyé, ar kessú BGB r hátottún héngilla hári zaigói faijjé dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Kiyólla hoilé mumikka héngilla beca beci Ruáingga ókkol zanoré basaibólla buli thiañ foicáre thiañ dhíkka nosaiyóre zan basaibólla buli aigiyói dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade héngilla Bangladecór kemor bútore beca diyar héngilla kessú kidnap gorí gorí manúic ókkol loizargói. Ar yar baade thiañ foicá ókkol héngilla 3 lak, 4 lak ar ítare mariyóre lus gorí féler. Ar yiánolla buliyóre beca diyar zibá niki héngilla dhahait ókkol, sontaras ókkol baijjé dé iínoré héngilla Bangladecór hókumotor torfottún mumikka taráre action loiyóre zaibo buli héngilla hoiyé dé, zibá niki héngilla fulicor ofisar zibá asé, ibár torfottún aijja kiliyar goijjé dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar mumikka héngilla goto hailla foóru loti héngilla Bangladecór modé héngilla eskulor mastor ókkol ziín niki sáttro ókkol asé hítara anondon goijjé. Anondon goríyore kessú injur garí ókkol báñgonor zoriya beca beci thánar fulic ókkol aiyóre taráre nosiyot goijjé. Ar yar baade taráre héngilla taráre ar horotal goittó nodé, héngilla taráre kessú manúic ókkol dóijje. Ar yar baade hítararé dóriyóre héngilla taráre hefazot hísafe laikké. Kintu héngilla mumikka next time or modé zodi héngilla ham ókkol gorédde ói tákile dhoóñr ekkán Bangladecólla cekayet bodnam óibo buli hoiyóre zibá niki fulicor komandar zibá asé ibár torfottún hoiyé. Ar yar baade 5 tarikor baade hítaralla zengilla action luwa foré, héngilla injur birudde héngilla ham ókkol nogoré dé sistem ókkol gorí zaibo buli héngilla ofisar zibá niki fulicor komandar asé, íbar torfottún juab diyé. Mummikká héngilla fulicoré yó ítara beizzoti goijjé, beizzoti gorónor zoriya mummikká fulicor torfottún íinoré talac goríyoré ar héngilla mummikká héngilla ham nogoré dé héngilla taráre milamici gorí dibálla buliyoré héngilla fulicor komandaror torfottún juab diyé dé, yíanoré yó zanai giyé. Ar héngilla kemor bútore zedún niki héngilla sáttoro mastor ókkol asé, ar ziín niki Bangali fukal ziín niki asé, ar ítarar torfóttun muúmikká NGO ar kemor bútore soóri gorí nofaródde ói tákile, héngilla Ruáingaré yó héngilla kemor bútore mastori duar héngilla eskul ókkol bondó gorí dibolla buli tará eggúa program goijjé dé héçe foijjonto Ruáingar fuain ókkol ar Ruáingar estudent ókkol tarár zindigi borbad ói zaibói. Ar héngilla muúmikká héngilla zodi tará milamici ham nogoródde ói tákile, héngilla kiyólla añára decór modé aiccé, añára hodún gorba hísafe, añárattú yó héngilla NGO ókkolor hotá óilde, kintu Ruáinga estudent zetará sáttoro ókkol asé, ítarar torfóttun héngilla eskulor ziín niki Bormis ókkol asé, íinoré héngilla Bormar karikulam loiyóre zettór modé eskulor modé fonná forar, étalla buli héngilla Bormisor mastor ókkol dorhar. Ehón Bangladeci ziín asé, ítarar torfóttun Ingilic sabjekt uggúa de yíanolla buliyóre, tará becá-becí héngilla tarár honó dorhar nái buli hoiyóre NGO ókkole taráre héngilla lamai diyé. Ar yar bade héngilla tará ehón Ingilicor modé yó, Bormisor modé yó, ei ziín niki héngilla eskulor mastor ókkol, Bormis ticar asé, ítarar torfóttun héngilla forai zai faredde yíanolla buli NGO ókkole trai goijjé dé héçe lot fai giyé. Ar kissú héngilla Bangladeci ókkole becá de ar héngilla tarálla NGOr biruddé dimán ókkol tuler, yíanolla buli zoldittú zoldi héngilla NGO ókkolor biruddé tará anondo ókkol cúru goijjé. Íinoré héngilla ziín niki ofis asé, ar héngilla tána asé, RRC, Tripura RRC asé, ítará yó becá-becí báfa sinta héngilla muúmikká milamici gorí zaiyóre ham gorí zaibolla buli tarár torfóttun kucíc goríbo hoiyé dé, yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar muúmikká héngilla zibá Daktor Yunus asé, íbar torfóttun muúmikká 25 tarikor bútore héngilla kemor bútore aibó, héçe bútore héngilla 10,000 sim ókkol bari dibó. Ar yar bade ziín niki Ruáinga ókkolore sim diya zaibó né diya nozaibó, yíanoré yó héngilla 25 tarikor modé héngilla fotór montiri zibá Daktor Yunus asé híbaye kúla hála gorí zanai dibó dé, yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar héngilla kissú cúzuk gorí dibó dé hongilla buli hoilé, Bangladecor modé ziín niki nationality card, ID card asé, ítarattú ID card loiyóre sim ókkol loi fare. Ar yar bade Ruáinga ókkolottu zibá niki smart card asé, héngilla zetarattú smart card asé, hítara sim loilé héngilla ID card diyóre, UNor smart card yían diyóre sim ókkol loi faribó dé héngilla ekkán rasta gorí dibó buli héngilla zibá Daktor Yunusor zibá ofisar nomaindar ekzone héngilla boyan goijjé dé, midiyare zanaiyé dé, yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar bade héngilla zibá Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim asé, íba loiyóre dé zibá Daktor Yunusor zibá BNPr hókumotor komandar zibá asé, ítarar torfóttun zibá Cinar Prime Minister asé, íba loiyóre muúmikká héngilla Bormar modé dimokrasi aníbolla buliyóre, Bormare héngilla saf dibolla buliyóre, ICCr modé fura fut tuli zaibolla buliyóre, ar muúmikká Ruáingar hók lefélaiyé dé, Ruáingar right citizenship, nizor decór modé tará, decór modé tará zai faribó dé, héngilla moksód héngilla zoldittú zoldi ham ókkol gorí zadde. Ar héngilla Malaysiar Prime Ministere becá-becí Cinar Prime Ministerore héngilla zuab diyé. Ar héngilla muúmikká bála taaluk rakíyore, ar héngilla bála ham gorí zaibolla buliyóre, íbar torfóttu muúmikká zeddúr fare héddúr kucíc gorí zaibó buli héngilla zibá niki Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim asé, íbar torfóttu muúmikká héngilla kucíc goríbo. Ar yar bade zibá niki héngilla Pakistanor zibá Prime Minister asé, íbar dormiyanor modé yó Ruáingar nizor hók loi, nizor right loiyóre, ar Bangladecor fúañti sáñt táibo, ar ér bútore Malaysia yó ar sáñt táibo, ítarar dormiyanor modé Cinar uddú át loiyóre, tará Ruáinga ókkolore zoldittú zoldi mosala hál goríbolla buliyóre, héngilla tará decór modé zai fare dé, héngilla moksód ókkol gorí zaibó buli tará wadanama goijjé dé, yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar bade ziín niki héngilla Pakistanor modé becá-becí héngilla tuán búsal donor zoriya, faní ban uçonor zoriya, becá-becí añcthuán zaga foijjonto héngilla hóti óiye, ar héngilla 45 zon foijjonto manúic ókkol mori giyói dé, yíanoré yó héngilla Pakistanor ofisar nomaindar ekzone midiyare boyan diyé dé, yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar héngilla becá-becí hóti óiye, ar muúmikká héngilla aró héngilla faní ban ókkol aijjó no homedde, yíanolla buliyóre, Pakistanolla buliyóre becá-becí héngilla hóti ódde dahá giyé, ar héngilla decóitta manúic ókkololla buliyóre sífuare ókkol ar héngilla dhoóñr dhoóñr bizines ókkol, ham ókkol bondó ói giyé goi. Ar héngilla Pakistanor modé héngilla rud gorá héngilla bollok goijjé. Kiyólla hoilé ziín niki manúic ókkol nela bára gorí nofaré fán, ar héngilla nel dói tákile becá-becí héngilla manúic ókkol moribó. Yíanolla buli Pakistanor Prime Minister ofisottún, hókumotor torfóttun pablikore héngilla hókum goijjé. tákile, muúmikká tuáñra hókumotor hotá no maniyóre zodi neelot dói tákile, tuáñra héngilla luksán óiba de, yíanolla añárar torfóttu mana gorá zar. Muúmikká héngilla tuáñra faní ban ibá zetodin foijjonto lami no zagói, etodin foijjonto tuáñra beca beci héngilla rud gorá duror dare no zaibólla buliyóre mana goijjé de, yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar yar bade ziín niki héngilla Israilot uddú ar héngilla Folostinor modé, Israile héngilla Folostinor uddú Gazzar zaga ziín asé, iínoré héngilla ziín niki kobza goijjé, iínoré héngilla Jinibattú uddú ar héngilla ziín niki ar Fransor zibá niki Prime Minister asé, ibár torfóttun héngilla Israile héngilla arekkán decór modé zaga kobza goríyoré hókumot gorí héngilla honó decór modé nái buli hoiyóre íbaye zuab diyé. Ar héngilla muúmikká zodi héngilla Israilor fous ókkol héngilla Gazzar modé uddú Folostinor modé zaga kobza goijjé de, iínor modé zodi héngilla gór ókkol ar tará zodi gáñthi ókkol banai dói tákile, muúmikká héngilla Hamasor torfóttun, héngilla Hezbollar torfóttun muúmikká beca beci operecon ókkol gorí zaibou buli, héngilla tará loiyóre beca beci larái solibóu, ar motta wafes yíanoré héngilla beca beci bába sinta gorér. Ar Afrikar zibá niki héngilla Ibrahim asé, Afrikar íbar torfóttun héngilla Folostini manúic ókkololla buliyóre beca beci héngilla 1 lak biliyon foijjonto modot gorí zaibou buli héngilla muúmikká kucíc gorá táibou de, yíanoré yó saf gorí zana giyé. Añárar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla cúkuriya. Aijja añárar torfóttu cúkkurbaror din, goribor hósor din. Aijja añárar torfóttu añárar hóbor saiyé de yíanolla cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.